بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, السلام عليكم ورحمة الله. Ken-ifka Ṛebbi sser d liser, talaba n sser. Ncallah ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yexḍa. Ncallah wigad yemmuten ad ten-irḥem Ṛebbi s ṛṛeḥma-is yewsɛen. Ma d wigad yemmuten qbel Remḍan, ama d wigad yemmuten di Remḍan, ɣas yebda Remḍan, uẓamen ayen iketben, lajel yewweḍ-d. Sidi Ṛebbi yenna-d: ولكل أجل كتاب. Ad ten-irḥem Ṛebbi. Yewɛer wuzzu n tasa, yewɛer wuzzu n tasa s waṭas. D ayen imi Ṛebbi subḥanu yettak-d ṣṣber, u yettak i wigad iṣebren lajer d ameqqran. Wigad ihelken ad ten-icfu Ṛebbi, ama deg yixxamen-nsen, ama di sbiṭarat, iɣriben ad ten-iḥrez Ṛebbi. Kunwi akken ma tellam, ncallah, ad ken-ifk Ṛebbi sser d liser, talaba n sser. Dɣa asentel neɣ dders, ad t-id-nawi ɣef sin imeslayen akken i ddukkulen: ṣṣber d lajer. Ṣṣber d lajer, sin. Ṣṣber ay atmaten, qqaren ṣṣber d aḥbib n Ṛebbi. U neḥwaǧ-it yakk. Ẓret kan di surat, di Lqur'an, mi d-yenna Ṛebbi subḥanu: والعصر إن الإنسان لفي خسر. Linsan, bnadem. إلا الذين آمنوا. Siwa wigad yumnen. Axaṭer ayɣer wigad yumnen? Atnay di leɛnaya n Ṛebbi. Lmumnin di leɛnaya n Ṛebbi. Ddalil di surat Lbaqara, laya 256, imi d-yenna: الله ولي الذين آمنوا. Madam d netta i d lwali-nsen, atna di leɛnaya-ines, di leɛnaya n Ṛebbi. Nekkni neqqar awal-agi teqbaylit, yiwen ma yebɣa ad iḥellel yiwen si leɛnaya n Ṛebbi. D awal yesɛan aẓar ɣer tcerɛit, leɛnaya n Ṛebbi. Mi d-yenna Ṛebbi: الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور, alamma tfuk laya 256 min surat Lbaqara. Ṣṣber, qbel ṣṣber, illa liman. Liman d netta i d lsas. Mi yella lsas-agi n liman, i d-wwin akk imceggɛen i d-iceggeɛ Ṛebbi subḥanu, imwellhen n talsa. Imwellhen n talsa, yeɛni lanbiya akked lmursalin, هداة البشرية, imwellhen n talsa s teqbaylit, wigad-agi akken ma llan, icerk-iten yiwet n lǧedra. D acu d lǧedra-agi? Belli Ṛebbi yiwen, yakk lanbiya, ama Sidna Nuḥ, amɣar n lanbiya, Yeɛqub, Musa, Ɛisa, Yunes, Yusef, Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, akken ma llan, Ṛebbi yenna-d di surat Lanbiya, laya 25, yenna-d: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا يوحى إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Yiwet n laya tefka-d lxulaṣa belli akken ma llan lanbiya, wwin-d laṣel-agi, d acu-t? Ṛebbi yiwen, ur yesɛi acrik. Mi yella laṣel-agi yezdeɣ ulawen, liman yezdeɣ deg ulawen, yallah, tura nqabel ddunit. Ddunit-agi, akken d-yenna Ṛebbi di surat Lmulk, laya tis 2, yenna-d: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم. Ha-t-an, dagi akk i tewɛer. Xaṭer ma truḥ ddunit s liser, tazmert tella, lxir yella, lerzaq llan, normal, lehlak ulac. Dɣa tafeḍ, melmi yewɛer lḥal, mi ara bdunt, surtout ma d asent-ttaken ta deffir ta, xaṭer tikwal tilufa, ur ɛni axxam deg ssawleɣ, ad d-asent ta deffir ta. Dagi i neḥwaǧ ṣṣber. Dagi i neḥwaǧ aɛwin s ara nqabel ddunit merra. Axaṭer ddunit, ulama tikwal tettban-d telha, ack-itt, ma ca Allah, mi tikwal illa wayen yesluɣun tezdi, yeɛni lehna-nni yettidiren yemdanen. D ayen imi neḥwaǧ ṣṣber. Ṛebbi yenna-d fi surat Lbaqara, laya 155, 156: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Sefreḥ ṣṣabirin. Melmi d-yenna Ṛebbi awal-agi? Almi d-izwar awal, rjut, yezmer ad ken-id-taweḍ tigi d-nniɣ. Allah ɣaleb, kul wa di tezmert, wa di ttjara, kul yiwen amek yeɛni yettweqreḥ. L'alam, kul yiwen d acu t-id-iṣaḥen di ddunit-agi. Walakin Ṛebbi yenna-d: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Layat n ṣṣber aṭas i yellan. Ad nezwir kan f Sidna Ayyub, d acu i d-yenna Ṛebbi subḥanahu fi surat Ṣad, laya 44: إنا وجدناه صابرا. Laya, إنا وجدناه صابرا. Sidna Ayyub kkaten-t medden d lemtel di ṣṣber, u neqqar aɣ-yefka Ṛebbi ṣṣber n Sidna Ayyub. إنا وجدناه صابرا. Sidna Smaɛil, tamacahut i yeḍran gar-as akked baba-s, Sidna Ibrahim Lxalil, ẓran-tt yakk, d acu d as-yenna? Surat Ṣṣafat, laya 102. Yenna-yas: يا أبت افعل ما تؤمر. As-iqqar a baba, ṭebbeq lamer i k-d-yefka Ṛebbi. Mbeɛd acu d-yenna? ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Ncallah i d-tafeḍ seg wigad iṣebren. Sidna Nnbi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, yenna-yas Ṛebbi subḥanahu: فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. Fkiɣ kan amedya, yeɛni lanbiya, Ṛebbi yenna-yas ṣṣber akken ṣebren أولو العزم. Anwi d أولو العزم? Illa umɣar n lanbiya, Sidna Nuḥ, Sidna Ibrahim Lxalil, Sidna Musa Kalimullah, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, akked Sidna Muḥemmed, i xemsa yid-sen. Ṛebbi yenna-yas ṣṣber akken ṣebren أولو العزم. Deg yiwet n tedyant yiwen wass, بعد حنين، بعد غزوة حنين، Nnbi صلى الله عليه وسلم yettujerreb, iɛedda fell-as, yettweqreḥ mliḥ. Yettweqreḥ s yiwen n lmewqif qerriḥ mliḥ. Dɣa iṭebbeq laya-agi umi nesla tura. Surat Al-Aḥqaf, laya 35: فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. Yemmekta-d Sidna Musa, d acu s-yenna mbeɛd? Yenna-d: رحم الله موسى قد أوذي بأكثر من هذا فصبر. Ad irḥem Ṛebbi Musa, la référence. Iɛedda fell-as ayen iqerriḥen, ayen qessiḥen akter, walakin yeṣber. Tura ad d-iwiɣ akka, ay atmaten, awal-agi, bac kan ad nẓer الأنبياء والمرسلون, ijerreb-iten Ṛebbi subḥanahu, yerna d netta i ten-ixtaren. Wellah, nekkni neḥwaǧ ṣṣber mliḥ. Ddunit n wass-a ur nettayes ara. Nekkni أمة الأمل. Layas ur ilaq ara ad izdeɣ ulawen. Mreḥba s tikci n Ṛebbi. Akka i qqaren. Mreḥba s tikci n Ṛebbi. Sidna Yeɛqub, wwin-as-d lexbar, Yusef yečča-t wuccen. Dayen. Walakin yeṭṭef di ṣṣber. Lexbar am wagi yuɛer. Ur ssnen ara iruḥ ɣer Yusef, balak ad t-naf. ad nqelleb fell-as, xaṭi. Nnan-as Yusef yečča-t wuccen, yerna ad ttrun, وجاءوا أباهم عشاء يبكون. D acu s-nnan? Nnan-as a baba-tneɣ, Yusef yečča-t wuccen. إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر. Muqel kan, ma ṭṭfen deg umrar n ṣṣber, d acu ara yexdem? Ilaq ad iṭṭef deg umrar n ṣṣber. Qerriḥ, yewɛer wuzzu n tasa. Smeḥt-iyi, ulac lluɣa di lɛalam, di ddunit, i d-ittmeslayen f lqerḥ am teqbaylit. Yakk les langues du monde, ayen ssneɣ, ayen steqsaɣ, nniɣ-as ur tesɛam ara akk awal, ala kunwi i t-yesɛan. Ad d-yejbed ccɣel am akken d ddwa ɣef lǧerḥ. Uzzu n tasa, yewɛer wuzzu n tasa. D acu s-yenna? Yenna-yas: فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. Yeṭṭef di Ṛebbi. Tagi laya 18 من سورة يوسف. Ad nelḥu ɣer zdat, ad naweḍ ɣer laya 83 من سورة يوسف. D acu s-yenna? فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا. Laya-agi d asirem, xaṭer yeṣber, mbeɛd Ṛebbi yezreɛ asirem deg wul-is. Wali, dihin, laya 18, le choc-nni, lexbar yewweḍ-d, yir lexbar, yenna-yas: فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. Yeṭṭef deg umrar n ṣṣber, yerna yemmekta-d Ṛebbi. والله المستعان على ما تصفون. I teqbaylit qqaren mi ara d-terzu lmuṣiba, ur ɛni d axxam d-yessawleɣ, qqaren-ak wa yeṣber, wa yeqber. U qqaren mbeɛd, ad ɣ-ijɛel Ṛebbi seg wigad iṣebren. Xaṭer yiwen ma ur yeṣbir ara, mbeɛd, acu ara yexdem? Netta teḍra, teḍra. Walakin ma yeṣber, ad yesɛu, ad iɣellet. Ayen f ad nemmeslay tura, اللي هو d lajer. Walakin, yenna-yas: فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا. Ama d Yusef, ama d gma-s, xaṭer mbeɛd ula d gma-s ikker. Yenna-yas: ay arraw-iw, ruḥ ad tnadim, ruḥ ad tinigem, ad tqellbem f Yusef akked gma-s Binyamin. Yenna-yas: ad teɛyum, ad tenneɛtabem, walakin ḥadret ad taysem. Ur ilaq ara ad s-terrem tablaḍt i wul. Layas ur ilaq ara ad ikcem neɣ ad izdeɣ ulawen-nwen. D acu ara nefhem si layat-agi, ay atmaten? Ad nesɛu lamal, ad nesɛu asirem, wa nedɛu Ṛebbi subḥanahu, wa Ṛebbi على كل شيء قدير. Lɛebd ittḥebbir, Ṛebbi yettḍebbir. Ṛebbi yenna di surat Yasin, laya 82: إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. D wagi d ṣṣber. Awal wis sin, lajer. Yella ṣṣber, ur k-yeffiɣ ara leɛqel, tewɛer tuffɣa n leɛqel. Leɛqel d lmeɛqul. Wigad-agi ma yella amdan yeṭṭef deg-sen, ur yettagad ara. Ad iqabel kulci mreḥba, mbeɛd mi yeṣber, ad iɣellet. D acu ara iɣellet? D lajer, al-ajer. Yerna lajer, d Ṛebbi i d-iweɛden. Ṛebbi ma yefka-d lweɛd, ad iweffi. Xaṭer nekni gar-aneɣ, yezmer yiwen ad iweɛd wayeḍ, ad yettu, ad yeɣfel, ad yaweḍ retard, kulci mumkin. Xaṭer nekni d bnadem, ur nesɛi ara deg ifassen-nneɣ mi d-nefka ttiɛad, ad d-nini ma yebɣa Ṛebbi. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Kulci gar ifassen n Ṛebbi yella. Walakin, ma yella bnadem yeṣber, Ṛebbi iweɛɛed-it s lajer. Lweɛd n Sidi Ṛebbi ad iweffi. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ad s-yefk lajer akken i d-yenna netta, بغير حساب. D netta i d-yennan: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Ẓrem ay atmaten, ulac acu ɛzizen am tẓallit. Acḥal yesɛa lajer ṣalat lǧamaɛa? Yiwen ma yeẓẓul deg uxxam weḥd-s, neɣ di lexla, neɣ yeẓẓul akked limam, lǧamaɛa. Yella lferq. صلاة الجماعة تفضل صلاة الفذ. Taẓallit n lǧamaɛa tif, teɣleb taẓallit ay yeẓẓal yiwen weḥd-s s wacḥal? 27 daraja. Riwaya. Lḥadit wayeḍ yenna-d 25 جزءا. Lḥadit wayeḍ nniḍen yenna-d ضعفا. Ṣafi, llan tlata imeslayen. Daraja, جزءا, ضعفا. Allah ibarek, d lxir d ameqqran, xaṭer ur neẓri acḥal deg-s ddaraja-agi. Axaṭer deg-s adrar, neɣ sin idurar. Lmuhim, wagi d lqedr-ines, lqima-ines. Ɛzizet aṭas, u lajer-is meqqer aṭas, walakin ṣṣber, Ṛebbi subḥanahu yenna-d mebla leḥsab, mebla tilas. Awal-agi mi ara s-nessemḥes, ad nesɛu ifadden, ad nesɛu ṣṣber, xaṭer neḍmeɛ ad nɣellet lajer. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Uslam laya: وبشر الصابرين. U di dduɛa, wala kan di dduɛa, subḥan Allah: ربنا أفرغ علينا صبرا. Qul kan aya, أفرغ. Smir-d. Xak, ma tferɣeḍ akken ḥaǧa, d asmir. Meɛna Ṛebbi yefka ṣṣber s waṭas, mebla cceḥḥa. ربنا أفرغ علينا صبرا. Yiwen umɣar zik, mi d-iffeɣ ṣṣbeḥ, ad s-yini: Ṛebbi, efk-iyi-d aqenṭar n ṣṣber. Yessutur kan aqenṭar. Yiwwas yiwen umɣar wayeḍ, yenna-as: aqenṭar? Yenna-as: aqenṭar, berka-yi. Yenna-as: zemreɣ ad sɛeddiɣ yiwen wass s uqenṭar n ṣṣber. Wayeḍ yenna-as: nekkini ad ssutureɣ adrar n ṣṣber. Yenna-as: xaṭer nekk tilufa-iw ɣelbent tigad-ik. Lmeɛna n wawal, ssuturen, ad nessuter kan Ṛebbi subḥanahu. Ṛebbi: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Ad nedɛu. والدعاء هو العبادة. Am yiḍ am uzal. Dɣa nfaṛes ussan-agi Remḍan, a lxir a rrbeḥ. Dduɛa mustajab. Yakk, ama deg wass mi nuẓam, ama mi nefṭer, ama di ṣṣḥur, ama di ttarawiḥ, ama di ssujud, a lxir a rrbeḥ. U Ṛebbi yenna-d, mi d-ihḍer f ayat ṣṣiyam, di surat Lbaqara, laya 183, 184, 185, tgi akk ɣef Remḍan. Mbeɛd ad d-tas 186, Ṛebbi yenna-d: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Atan lweɛd n Sidi Ṛebbi. Win yesteqsan ɣef Ṛebbi subḥanahu, ad t-yessuter, ad t-id-yeqbel, u ad s-yefk lajer mebla leḥsab. Ǧǧiɣ-awen hna. Ad ken-iḥrez Ṛebbi, ad ɣ-d-yefk Ṛebbi ṣṣber, u ad ɣ-d-yefk Ṛebbi lajer, ad ken-yefk Ṛebbi sser di sser, talaba n sser, ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yexḍa. Yakk at taddart-agi akken ma llan, meẓẓi, meqqer, d argaz, d tameṭṭut, win yemmuten, win yeddren, ncallah ad ken-iḥfeḍ Ṛebbi, ncallah, من كل بلاء. Ad ken-ifteḥ Ṛebbi tiwwura n ṛṛeḥma, ad ɣ-d-iwali Ṛebbi akken ma nella s tiṭ n ṛṛeḥma, ncallah. Ad iqbel Ṛebbi ṭṭaɛat-nneɣ, u ad iǧɛel Ṛebbi tameddit-nneɣ d tin issefraḥen. Ǧǧiɣ-awen sser d liser, ar timlilit, sslam Ṛebbi fell-awen.